yan. Sige yan. Yan. Subukan itong tinapay, baka ma... Huli. Okay, 1, 2, 3. Ikaw yan, ikaw rin, boss. Okay, 1, 2, 3. Yan, ayan. Nag-video pa. Bisik. Sabay-sabay. Tatlo to eh. Ano mo, puro yelo. Ay, putik. Kaingit anak. Wala man, mugit. Visit si ano, si Panor. Bay, mapili na ba eh. Eh, Ano? oh, tumbaha. Dos, tres. Eh, tumbaha. Pa! Kita nga! Puta, wala akong lakas. Talo. Ah, Boss, ikaw boss.